A guagliona puverella. Fora 'a chiesa d' 'o Gesù Salvatore ce steva na guagliona accucciuliata ca se truvava là a tutte l'ore, sempe ca faccia triste e scunsulata. Passava 'o tiempo stennenno 'a manella, cu na vesticciolla meza stracciata, speranno 'e quacche murdello, ma le deva na stinta na portata. Tutta 'a gente ca passava ccà 'ntorno jeva sempe 'e pressa e se scanzava, lassanno 'a guagliona senza sepponta ca se guardava 'a mano e s'arriava. Se magnava sulo tozzole 'e pane, avute 'a chi nun sapeva che farne, ca spisso sbatteva pure chi cane, senza assapurà maje nu poco 'e carne. Pure a vierno, 'ncuollo sulo na sciarpa, ca accussì nun puteva sta nisciuno, teneva 'e pere scauze, senza scarpe, cu tanta chiaia, ferite e gelune. 'A faccia scalata, ll'uocchie 'nfussate, 'o cuorpo ca pareva nu stecchino, 'a capa 'ncopp' 'e ddenocchie calata, se truvava llà già a primma matina. Nu juorno s'accosta na signora ca piglia 'a mano stesa d' 'a guagliona, l'aiuta a s'aisà 'a terra con amore e le dice, Chesta ccà nun è stagione. Lassa stu posto ca è friddo e gelato, viene cu me ca te truvarrai buono. E s' 'a purtaje scarfanno 'a cucciata, mentre faceva acqua, lampe e tuono. Nisciuno 'a vista cchiù quella creatura, ma ce sta chi l'ha riconosciuta dint' 'o quadro d' 'a chiesa 'nfaccia 'o muro, quanno, 'nzieme a n'ata.